Nyén apané? Janapati. Janapati. Merangké, merangké. Ya. Nawegang tiang. Yén mula sing pangkuang tu janji aduh. Oh, gitu. Nah, cepok, alih suba teka ya. Ngadén sing kanggoang kéné ya. Jadi gitu. Kéweh pun ngeman nasi sing tang layah lantang. Suba tiang seperti. Iya. Hei. Bubarang, begitu. Bubarang anak kamu gitu. Ki matur gama, begitu kali ini, Mas. Saja gedé kawisésan kaluihan kaprajanan Ida Wali. Waniya ama madeg pangadeg Ida Hyang Durga, begitu. Bani déwa ngematuhin pangadegan Ida Hyang Durga. Nanging ingulun nata nundun senapak kaya mangkin. Eh, Gusti Janapati si jelakar makiring nyang becik. Mangkin nata dulu kau pejam gitu. Jadi jaga amet jiwa permanamu. I déwa lakar mati mancut kawisésan oleh cambungan kancuté. Kerawat dia. Laut Gusti Patih, ada apa? Ya. Napi Gusti? Ini kesaktian. Wah, aku barangnya nih. Ampura tiang ngojang. Eh, Patih Janapati, boy. Kéngkén, kéngkén, apa, apa kéngkén, kena cainé kéngkén. Iya. Kadiang apa ya tu, ada tanyaan begitu. Wih, malah balik matakon ya mai. Yén pelih, mula sing nawang pelih, ini. Iya, ya orang pelih nak sing nyatin di mana pelih. Iya. Empu Barang begitu, eh. Eh, Empu Barang itu. Nata natui dosa, kadi rasa kita merasa. Jak cara nak sing lah dosa, dewasa. Kita sampun angawe gerang marwatene medang kemulan. Iba suba ngae penyah dini di jagat wahene. Menawa ring di kita pawe aja-aja, menawa ring di kita pawe kecaping sastra, angrangsung marwatene ajaran. Dija I Dewa mirip maan ajah-ajah, dija I Dewa mirip mlajah ane madan sastra kene. Iya, iya, yukti kita pawe panugrahan Sira Hyang Durga. Yen saja mula I Dewa maan panugrahan ring Hyang Durga di Purbalem. Kadi rasa mudah Sang Durga. Adi jeg remehan I Dewa sajan panugrahan Durga. Mangke kadi apa? Jadi mangke kan kena, eh. Weh, kada pati, Bo. Kene jadi kene. Dah lebihan munyi, saya ngajak wake Empu Barang. Nah, jadi kegén. Pesuan kesaktian caine mesiat lawan wake Empu Barang. Omongan kancut tu. Ada siang lamet déwa permanan bangé. Rodia. Hei!